So, jetzt hammer en Umstyling-Raum. Un jetzt könne mer unseren Sim nei eikleiden. So, Christi. Kleidung. Un zwar die Alltagskleidung. Wie schaut denn die Abendkleidung aus? Ich glaub, wir bleiben erst einmal bei der Alltagskleidung. So, pass auf, irgendwas Normales, wenn's geht. Vielleicht, weiß nicht, so was. Ja, das geht, oder? Oder vielleicht so was. Gibt's so was dreifarbig? Nee, oder? Müsst mer selber mache. Mal schauen, ob mer das umstylen können. Schon, gell? So, pass auf. Un zwar braucht mer Pelze, Läufer. Ich hätt nämlich gern ein paar Streifen. Das sind Fellstreifen. Pass auf, Farbenpalette. So. Denn die Carla hat's gerne bunt. Ja, passt schon. Den losse mer weiß, oder? Ja, ich denk, das passt so. Un dann brauchen mer noch Beinbekleidung. Hammer denn irgendwas Nettes? Pass auf, wie wär's denn mit dem da? Na, schaut nicht so gut aus. Wie wär's denn mit in Weiß? Ja, das passt, oder? Das schaut ganz gut aus. Oder wie wär's mit anderer Farb? Oder klassisch blau. Das schaut fast besser aus. Un dann brauchen mer noch die passenden Schuhe. Vielleicht irgendwas Bequemes. Oder lieber so was. Schaut fast besser aus. Nemme mer die da. Un das hat was kost, oder wie? Was wird gejagt? Ja, das hat was kost, oder? Na, wir haben Geld gekriegt. So, aber die muss jetzt langsam heim. Die geht noch schnell aufs Klo. Un dann macht sie sich auf den Heimweg. Ihr nächster Wunsch ist, einen Vampir zu treffen. Na ja, vielleicht findt mer einen. So, was treibt der Karl eigentlich? Hat er denn noch nix gefunden? So, sie macht sich jetzt auf den Heimweg. Mikey is im Bett. So, Alter, is ja ach schon so viel. So, Carl, du kannst jetzt ach heim. 28 Schrottteile, ja gut. Ach, Mikey is befördert worden, deswegen haben wir Geld gekriegt. Und jetzt is er. Moment, ich schau da rein. Verkaufsaktionen Organisator. Ja. Is doch schon mal was. Für einen Apfel und ein Ei. Liefere drei sehr gute oder bessere Äpfel zum Restaurant, um ein wenig Geld zu verdienen. Wir haben keine Äpfel. Sam, sam, nidingigansu badoi. Was is denn da los? Oida. Die Waschmaschine geht über. So, pass auf, sie hat ja frei, oder? Jetzt haben alle frei, weil jetzt Wochenend is. Pass auf, was kann man denn machen? Irgendwelche Wünsche erfüllen. Sie möcht die als Freundin haben. Vielleicht sollt man die noch einmal anrufen. Und der is schon wieder so mies drauf. Unbehaglich. So, also er ruft da schnell einen Handwerker an, weil da schon wieder was kaputt is. Ich glaub, am gescheitesten is, wenn der Handwerker bei uns einzieht. Ach, da is schon Schrott drin. Da ma den auch noch rein. Und dann später lassen ma den da rumtüfteln. Mal schauen, was er zustande bringt. So, wer steht auf? Der Mikey, pass auf. Der muss als erstes dann, hab ich grad reingegeben, Hausaufgaben machen. Und er müsste dringend duschen. Telefonieren in der Nacht, ich weiß nicht, ob das gut is. Oh. So, da können wir wieder ein bissel vorspulen. So, Carla is aa widder fit. Un du sollst da vielleicht emol was anziehen. Dura. Aminana. Bibiwa. So, 6 Uhr morgens, Samstag früh. Jetzt hätt i, ja, Kaffeemaschine kennt ma uns eigentlich leisten, aber wir haben kein Platz mehr. Weil die Bude eigentlich zu klaa is. Jetzt, wenn ma uns mal e bissel Geld auf d'Seiten sparen, dann kann ma's vielleicht ausbauen. Irgendwie da, wenn i vielleicht da im Brett nochmal und e bissel weiter viere. Das is zumindest billiger als umziehen. Und sie ruft jetzt einmal hier die Sophie an. Oh. Zufa, Gimme Norkle. Dronga. Diwi Vuba, Dribado. Yikeb. Tafila? Tom Flanger nang Knutzel. Nargle Nix. Swigana! Tom Bimbo! So, an Cole haben wir beschäftigt. Ja. Oh, Nugla, Beezer. Er meckert schon wieder. Ah, Nebo Sieg. Ja, nit meckern, aufsteh. Asesnax. So. Und pass auf, es ist ein Samstag. Wir könnten ja eigentlich unsere Sims, oder Mikey zumindest, also abends kann man den mal auf Achse schicken. Hier, dass er irgendwie feiern geht. Sie ist schon fertig. Nancy. Sagt er, sie macht fleißig die Hausarbeit. Pass auf, sie wollte unbedingt noch ein Insekt fangen. Lorcus. Da kann ma's jetzt nochmal in den Garten schicken, pass auf. Und der war da herum. Weil sie hat ja gern die Natur und da drüben gibt's vielleicht nur Natur. Deswegen schicken wir sie mal da um. Und die anderen haben ja was dann da, oder? Nicht, dass die einen Unfug treiben. Nicht, dass wir heimkommen und das Haus ist abbrennt. Ah, Garble! Ha! Harubanza! Ein Monarchfalter hat's gefunden. 10 Simoleons ist der wert.